Lámela. Hey, que no gente, como yo soy Hugo el Cabezas y ese intro lo hice antes de que me cortaran el cabello. Bueno, empecemos. Ay, ya, cura. Hey, que no gente, como soy Hugo el Cabezas. Y Manuel. ¿Jugando Minecraft? Nos sacaron a ¿También está jugando todos. Minecraft? ¿También está jugando Minecraft? Ella también está jugando Minecraft. Ella también está jugando Minecraft. Pero está jugando sola, así que... No estoy jugando sola, Y mi hermana también va a jugar Minecraft, así que yo también voy a jugar. Estamos en San Quintín y ya nos vamos a San Pedro Mártir. Ahí está el hotel. Es un negro ahí con un bicho. Ay. Yo quería estudiar, ¿por qué los queman? Mira. Acababa para la hora de la primaria. Por la maestría que nunca estudié. Se va a pagar, ya no va a haber nada. Entonces, Imanol está haciendo otra de sus cosas para que lo puedas matar en la escuela. Triste. Te va a matar. O morir. Haz video. Un video rápido donde me depilo. Bueno, gente, me estoy depilando los cachetes. ¿Quién dice que los hombres no se pueden depilar? Y hasta aquí. 3, 2, 1.